Akiariria aciari thukuru-inĩ wa senior wa Oljorai mwena wa Girigiri thutha wa kuheana mbathi ĩno, mũmbunge Martha Wangari augĩte ithurano cia Ol Kalou nĩcio iraikia kabirũ mũhanĩre wa ithurano nene ciũkĩte, na kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩbatiĩ nĩ gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mareyumĩria marĩa makinyĩrĩirie o kuga no makanja ithurano icio. Kuambia watu ati utastop uchaguzi, hiyo si solution. Waangalie kama referee, kama kuna mtu anavunja sheria achukuliwe hatua yeye kama yule anayevunja sheria. Lakini haki ya kupiga kura ni haki ya kila mtu. Lakini sisi kama viongozi, hasa kina mama, tunaona zile vita watu wanapigana na tunaogopa sana. So tunaambia IEBC ijue iko na jukumu ya kutulinda hata sisi kama aspirants, sisi kama candidates wakati wa siasa ukifika. Sasa hii ya Ol Kalou itakuwa ni litmus test ya vile wataweza kuconduct elections zile ambazo zinakuja kufanywa mwaka ujao. Hĩndĩ ya gĩikaro na aciari thutha wa cukuru ũyũ kwamũkĩra mbathi ĩno, aciari makĩũria thirikari kũmũrĩka maũndũ megiĩ kũrũgamĩrĩra kĩmbeca macukuru, na oho kuga mbathi ĩno nĩ gũteithĩrĩria arutwo ona kũgacĩrithia taranda kũrĩa marĩhotaga gũthiĩ macindano-inĩ ma macukuru mangĩ mategũthĩnĩka. Mambo ya capitation, kuongea ukweli, shule wanaumia. Unakuta shule zingine iko na watoto wachache na pesa hazitoshi. Tunaomba iwe ikifika wakati ambao unafaa. In fact, anytime treasury inatoa pesa, first charge inafaa kukua education. Sababu walimu wana struggle, unasikia kama hii shule inalipa walimu 8 na huo mzigo unaangukia hawa walimu, unaangukia hawa wazazi. Nimefurahi sana siku ya leo, nimefurahi kwa sababu ya mheshimiwa wetu Martha Wangari, sababu ametuahidi bus akiwa na Samuel Ruto pale Kongasis. Tumengoja kwa muda, lakini Bwana amefanya mambo mazuri. Leo tumepata bus, watoto wetu wakikuwa akienda mchezo, hatutakuwa akikomboa mabasi, watakiwa akitembea na baadhi zao. Mbathi ĩno ĩgũrĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF, kũrĩa thirikari yũrĩtio kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo macukuru, kuona thogora wa mũtũrĩre nĩ wongererekete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.